Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho a video ini bol diu hi thil dang ahipoi, tulai tah a chi mama jing WhatsApp status a mi asang asang in avet theina, contact number inei lou ho, i save lou hon jong ipi ti avet thei ham ti hi ahin. Hijeh chun nangin contact number a number nanei ho bouseh in, tua chu status chu avet thei ahin. Ahinla tua isei pau hiche chu hilou, number save lou ho in jong avet theina ding, mi tampi in na status avet theina dinga ipi ti bol ding ham ti hi tuni nikho a hi ini vet diu ahin. Hiche video hi lunglut tah a navet na hile naphatchompi ding ahin. Ajeh chu status a hi thil ijoh nom ni tobang aumin, chule thil phachom ding thil tamtah aum jin, hijeh chun thil khat bang chu ijoh a hile group ma i kathot thot sanga chu status a chu ikoi a hile mi adei ho tobang ho chun eima personal inbox a chu kihoupi pi hi, hijeh chun akijan lheh jingin, hijeh a chu ipi ti ibol a hile number inei lou ho in jong avet thei ding ham ti hi tuni nikho a ini vet diu ahi. Hijeh chun hiche video hi thu tampi sei talouvin, ipi ti kibol a mi tampi status avet thei ham ti chu ana vet taute. WhatsApp a ilut nu hung ngai intin, WhatsApp a lut nu tin. Hiche WhatsApp a ilut na hile WhatsApp group ijaona ho hung kitah ro intin. Hiche WhatsApp group hung kitah ro na anoi langa chun update kiti aume. Hiche update pa chu itick kit diu ahi. Hiche update pa chu imeh uva hile aning langa hin camera lim toh plus lim umkhom e. Hiche pa hi itick kit diu ahin. Hiche camera lim toh plus umna pa hi itick uva hile video chule lim inei ho hung kitah ro intin. Hiche chu hoiche chu nangin status a koi dinga nadei ham, na select ding ahi. Nadei penpen chu nakoi a hile hiche alias hi hung kimu kit intin. Hiche alias pa hi itick kit diu hintin. Hiche alias pa hi itick uva le group ijaona ho jouse abon in hung kitah ro intin. Hoiche group chu nangin ave dinga nadeisah ham, hiche nadei penpen group chu natick kit ding ahin. Hichu natick a hile mi tampi na status chu amu thei ding ahitai ti chu iseidoh nom u ahi. Hiche bana chu nangin hiche a chu status a chu nakoi ding ahin. Hiche chu nakoi a hile hiche natick ho sese group, hiche natick na group ma jao ho jouse chun na status chu ahin view thei ding ahitai ti chu iseidoh nom u hintin, ana patep utin, phatchomna ana nei ute, mi phinna vang ana nei pou tin, thil johna ham, ahiloule ipi ham khat phatchomna thei ding in ana mang ute ti chu kahin seidoh nom ahi, kakipah e.